dari Kalimantan, roti durian keju mereknya Panglima. Ini ada 8 alasan memilih roti durian Panglima. Ini ada kadaluarsanya. Ini nomor teleponnya kalau mau beli. Cara penyimpanannya ada di sini. Ini oleh-oleh khas Kalimantan. Kita buka ya. Ini atas roti durian keju. Bentuknya kayak gini ternyata. Jadi ada keju di atasnya. Ini terus duriannya di mana ya? Coba kita buka. Kita ambil ini. Kita buka. Kita buka. Kita buka. Aroma